Сүз сыгынырнақтақ комплекс бағынай қағайыстыва чүріпчіл ұғығар бір бастың көрдерілі ақбайыл анбастан қағайыстыва сейліхе ұңырғы қолынна. Сәтті 14 гектарғы ұспыта 5-теріттен 210 тонна сейліхе білімін әтілер. Білген манна көңіңі қомуыр бәнінен тұрар. Лена Ечков Скай сюжатығар. Ырсылларга брагылан сыппытседере тухага тахарыга ажылуун нехиреген бужана турулахан үлелилер. Сыра үтө түмүктердех тостубут седери оңоран 15 бахналаныылар. Быйыл үз бахнаны сыняттан 12 тигер нешимен онуна эбес ыстылар. Бирди гектардан агысты сентинер нешимени 10 сентинер эбехилык бүддехеллер. Опсая 200 тонна бурдугу хомуяктара. Быйыл улуспүтүдүнөн туракта культураны 2 хайыстыва ганалар. Мындагайны гытта бу комплекс баанай кайсыбата. Мындагая кооператив тогого нагас гектар испыта Михайлов комплекс баанай кайсыбата 304 гектар ганалар. Куран күннөрү баттаха комур үлеттен үмүрдери үлө жана ыксылдар. Бет өрдөңү техниканы сыясым курдук тутан үлөдө сылжалларын сөгө көрдүм. Енисей онны сибиряктен 30 сыллағыта оңы хулубыт комбайнеры тоғана сылдалдар. Комбайнер Иван Карякин сатабыла техникаға ұраты жоғыра. Сүрін бағарар күз бол бұд. Кені оңыстырын бұғығар ағаяқ тылынан кәпсетті. Қасыды жағырыттын? Ә, тұрды жәбек күтіп бұды бұйап. Бүгін бұл, ә, бұйын өзетті бүйті. Бұдықта кенерік күті, Хаддақтақ тағыны техниканы үлелеттер қықтақ Иван Карякин бұ күрдің қамбайының соботта бұрдық бұға құрылата тұрда. Қалантын түйері тораттан келері күппәкке бәйе іс қығын табағастақтық тоғыны қаден өй сана өз кәйбіт үлетті жынын астыны көрәбін. Мұны қаддақтақ табығыны мәгіні бағарар қықтақ сатыбылақ жоңы тұбыт сірі тұғынылан тілден келер кескелі тұтылан тұрар. Саңа қамбайын күйтағытта? Онтан төрт қамбайын келі. Өйлінігер, ондан бәйме кәтәхәвет. 200 тонны сейлі бұт, балтыра 100 тонны әбейі қомой бұт комплекс бағаны қағайстыва 15 үлігіттің коллектива ордырынар продукциятын атыға тағарарғы соттанар. Атылығын бағалақ, сылақсын әлбей тұрар. Үшігей, еті күрдік үшігейі әрі тардар. Лена Джешковская, Нюргін Клиппап, Сақат Әлі Беденеті, Чырапчы.